Okhohlakeleyo aguquka ekhohlakaleni kwakhe akwenzileyo, enze okufanelekileyo nokulungileyo, yena uyakulondoloza umphefumlo wakhe. Thinirhazule intliziyo yeni, kungabi zingubo zenu, niguqukele kuYehova uThixo wenu, ngokuba enofefe nenceba, equmba kade, enobubele obukhulu, enosizi ngobubi. Siya kwimvumo yezono, bazali bam. Ndicela umntu nomntu nguye osaziyo isono sakhe. Ezinye izono esizenzayo, we've become so accustomed to them that we no longer see them as sins. Kodwa ndicela phambi koba siqhubeke, umntu nomntu abe nomzuzu noThixo wakhe. Bawo, ndingumntwana wakho. Bathandwa, isibhalo esingcwele siyasiyala kwindawo ngendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokuba ngesingananisi sizifihle ebusweni boThixo namandla wonke boBawo wethu wasezulwini, koko sibe nako ukuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxolelwa kwabo kwazo ngabo ububele bakhe netarhu lakhe elingenambaliso. Ngako oko ndiyanithandaza, ndiniyala nonke nina nikhoyo apha, ukuba manindipheleke ngentliziyo encwengileyo nelizwi elilulamileyo, siye esihlalweni sofefe lwasezulwini nisithi emva.